Igl inspecter fo luvrar mordio las sis locomotivas. Ma ellas èn lojas sch'el loda lour lavour. Ia vign oz tigl depot da Fervigl, cloma Eduard se per Tumasch. Tge? Gia ossa? Te ist bain betg schi vigl, respunda Tumasch per Tign. Tumasch tainta gugent Eduard. Il depot da Fervigl è plain chars vegls en ravetna. Quels vegnan rots enta canaglia, alura ils transportescha Eduard enten la fundareia, là vegnan els livos e duvros danovamaing. Oz spetga ina surpresa sen Eduard ainten il deposit. Gl'è in tractor. Hola, dei Eduard. Te es bel rot e fas ter bel ravetna. Che fas co? Jeu sun Trevor. L'emda chi vegn am pegl il dapart. Quel è don, dei Eduard. Il mis manigiunz dei chi duvress angal ün po calour ed ili per esser scu nouv. Ma meis patrun manegia chi seia in da moda viglia. Eduard gnugna. La glieud dei eir chi seia da moda viglia, ma ia fatsch betg stem. Igl inspecter dei ch'el sappia duvrar bagn me. Che lavur faschevas ti? Il meis patrun am tarmetteva da pour tar pour. Ia tschunchiva il gran e fascheva bleras otras lavurs. Ils uffants vevan gugent me. Trevor sera ils îgls e sa ragorda. O ia, i veva gugent uffants. Eduard sa foss en veia. Che don? I sto gidar a Trevor, i sto! El painsa veda tot ils sis ameis che han gugent maschinas, ma cert, nin dad els ho plaz a chesa per ün tractor. Che don, scutinel. Ma tuttenigna, pip, ma cler, perche na vaia betg pensò avant vidlunder? Là sil perrun vei'el gist quel ch'el doura. Oi là, Eduard, ti paras agitò. Che è il capitò, Charlie? dumonda el il manigiunz. Nus vain vi ün tractor vigl, l'emda chi vegn gnirò el piglier da part. Jim Cole ho detg ch'el vegia mai guido ün meglier tractor. Ti stos spindrar el. El riz gialagna e vo a spass culs uffants. Nous vus aron, replichescha il plevant. La sonda è Jim Cole nia sin visita. Il plevant vegn tar te, Trevor. Forsa at less el cumprar? Creis propi? dumonda Trevor plain speranza. Tschert, pi spert che va lavò ün po. Il zievamezdi è il prer nia cun ils sis dus mattatschs. Trevor è giò dad ei betg ple sto schi cuntaint. Mossa can spert chi te ist, di il plevant. Ina manin pi tard vegn el or dil biro riond. El sto bunmartgé a Jim. Has sentì a Trevor, sbrigia Jim. Il plevant ha spindrò ed ussa poss eir a star en chesa pravenda. Pip, pip, tschivla Trevor. Ussa habitescha Trevor til plevant. El vegli Eduard mintga di. La sia calour è sainza macla ed il mesch ligia scu or. A Trevor plai sia lavur, ma il pi ventirevel di è la festa parochiala. El gira tras igl iert e fa pitschnas turas cun tot ils uffants. Anc dei siv'ins vegl el cun igl saros sa racurdond, i va schi gugent uffants, sa semgia el cuntaint.